Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Салам, туссем! Ырӑ та телейлӗ самант пиллесе сире сенкер экран ҫывӑхнерех пулма йыхравлатпӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Яланхи пекех кашни куна пӗрле савӑк та ырӑ кӑмӑл-туйӑмпа кӗтсе илме пултарасчӗ хисеплӗ тусӑмӑрсем, хисеплӗ телекуракансем. Паян вара нарӑс уйӑхӗн 16-мӗшӗ ытлари кун. Сирӗн кӑмӑл-туйӑмсем еплерех, вӑранма ӗлкӗртере? Пӗлетӗре туссем, уравра паян ҫав тери сивӗ, ҫавӑнпа та ирхине ирех вӑрансассӑн тутлӑ та техӗмлӗ апат е вӗри чейпе кофе ӗҫме манса ан кайӑр. Ҫавӑн пекех эсир паян ҫула тухатӑр пулсассӑн сире васкарах тумланса ҫула часрах тухма сӗнетӗп, мӗншӗн тесессӗн манӑн ертӳҫӗ те паян темшӗн кая юлать. Апла пулсассӑн кулянса та лармастпӑр туссем, ҫавӑнпа та мӗн палӑртса хунӑ паянхи тумашкӑн йӑлтах пурнӑҫласа ӗлкӗрӗр эсир туссем. Паллах ӗнтӗ ирхине ирех вӑрансассӑн илемлӗ юрӑ-кӗвӗ итлеме те ҫав тери аван. Ҫавӑнпа та ҫакна шута илсе халех-халех эфира илемлӗ юрӑ кӑларатпӑр. Стас Владимиров шап-шурӑ шупӑрлӑ пике тесе сире савӑнтарать паян иререх. Кӗтет, кӗтсе илетпӗр ӑна, пӗрле савӑнатпӑр, пӗрле хусканусем туса йӑл кулатпӑр. Шап-шурӑ шупӑрлӑ пике, Май ҫук ытла та чиперкке, Мӑшӑр куҫӗ хура хурлӑхан, Ик ҫивӗч ҫӳҫӗ пурҫӑнран, Мӑшӑр куҫӗ хура хурлӑхан, Ик ҫивӗч ҫӳҫӗ пурҫӑнран. Эй, сар хӗвел пуласчӗ, сар хӗвел пуласчӗ, Ирсерен сана варатаҫҫӗ, Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, ах, епле-ши яту. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-най. Шап-шур чечек ун аллинче, Ҫӗрри те ҫук пӳрни ҫинче. Тен, чӑнах эс манӑн тур ҫырни, Эс манӑн ӗмӗтре пулни. Тен, чӑнах эс манӑн тур ҫырни, Эс манӑн ӗмӗтре пулни. Эй, сар хӗвел пуласчӗ, сар хӗвел пуласчӗ, Ирсерен сана варатаҫҫӗ, Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, ах, епле-ши яту. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-най. Сар хӗвел пуласчӗ, ирсерен сана вӑратасчӗ. Ман пӗлесчӗ ыйтса, сан мӗнле-ши яту? Сан мӗнле-ши яту? Сар хӗвел пуласчӗ, сар хӗвел пуласчӗ, Ирсерен сана вӑратаҫҫӗ, Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-най. Сар хӗвел пуласчӗ, сар хӗвел пуласчӗ, Ирсерен сана вӑратаҫҫӗ, Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, ах, епле-ши яту. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-най. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, Ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-на. Пурин патне те ҫак сивӗ хӗл кунӗнче ӑшӑтма пултаракан хӗрӳллӗ салам вӗҫтеретпӗр тепӗр хутчен тусӑмӑрсем. Эсир тутлӑ ыйхӑран сывпуллашса ҫӗнӗ куна кӗтсе илме хатӗр-и? Йӑлтах сирӗн чиперех пулӗ тесе шанатӑп, йӑлтах чиперех пулӗ тесе чӑнтан чӗреренех ӗмӗтленетӗп. Ир кирек епле килсессӗн те вӑл яланах парне тусем. Турӑ панӑ кашни кунпа, кашни самантпа киленсе пурӑнма мехел ҫитересчӗ. Стас Владимиров сарӑ кайӑк пулса сире вӑратма пултарчӗ пулӗ тесе шанатӑп. Енчен те сирӗн те савнӑ ҫынсене, юратнӑ ҫынсене ир-ирех вӑратма вӑхӑт пур пулсассӑн ку ҫав тери телей-ҫке, ҫав тери савӑнӑҫ-ҫке. Туссем, паян эпӗ сирӗнпе театр ҫинчен калаҫас тесе шухӑшларӑм. Эсир театра ҫӳреме юрататӑр-и, кӑмӑллатӑр-и? Сирӗн май пулнӑ пулсассӑн, эсир артист пулнӑ пулсассӑн, сцена ҫине еплерех рольсем калӑпласа кӑларнӑ пулӑттӑр? Йӑлтах-йӑлтах яланхи пекех пӗтӗмпех ҫырса пӗлтерме пултаратӑр эсир хӑвӑрӑн шухӑшӑрсене. Аса илтеретпӗр, эпир тӳрӗ эфирта ӗҫлетпӗр, пирӗнпе ҫыхӑнмалли мелӗ вӑл ҫӑмӑл, интернет уҫлӑхне кӗмелле, ВКонтакте социаллӑ сетьре Чӑваш Ен наци телекуравӗн ушкӑнне шыраса тупмалла. Унта ӗнтӗ сире юлашки пост кӗтет. Ҫӗнӗ пост. Ҫак поста кӗмелле те комментари ҫырмалла. Эпӗ чунтан кӗтетӗп, сирӗн шухӑшсемпе те паллашас килет. Хама илес пулсассӑн эпӗ театра ҫӳреме ҫав тери кӑмӑллатӑп. Яланах, яланах кашни уйӑх пуҫламӑшӗнчех республикӑри театрсен репертуарӗсене пӑхса киленетӗп. Пӑхатӑп, мӗнлерех театрсем, мӗнлерех спектакльсем лартаҫҫӗ-ши тата мӗнле артистсем мана савӑнтараҫҫӗ-ши тесе. Мӗнех, туссем, паян калаҫмалли чылай. Пирӗн тӗпеле часах хӑна та килсе ҫитет, часах манӑн ертӳҫӗ те килсе ҫитет. Ҫавӑнпа та сире ҫак самантрах манпа пӗрле туслӑ пулса ҫыхӑну тытма чӗнетӗп. Мӗнех, халӗ вара кунран-кун гороскоппа паллаш... кунран-кун рубрикӑпа паллашма сӗнетӗп сире. Ҫӗршыври тинӗс ҫар флочӗн разведкин кунӗ. 1971 ҫулта Шупашкарти электроаппарат заводне Октябрь революцийӗн орденӗпе чысланӑ. 1976 ҫулта Шупашкарти машина тӑвакансен заводне Ӗҫлӗ Хӗрлӗ Ялав орденӗпе чысланӑ. 2007 ҫулта Чӑваш Енри технотронлӑ документацисен патшалӑх архивӗпе Чӑваш кино учрежденисене пӗрлештерсе Чӑваш Республикин электрон тата кинодокументаци патшалӑх архивне йӗркеленӗ. Муркаш тӑрӑхӗнчи Исетерккӗ ялӗнче Совет Союзӗн тава тивӗҫлӗ спорт маҫтӑрӗ, марафон майӗпе чупассипе ҫуллахи 25-мӗш Олимп вӑййисен чемпионӗ, ҫуллахи 26-мӗш Олимп вӑййисен кӗмӗл призерӗ Валентина Егорова кун ҫути курнӑ. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи Тури Упакассинче Чӑваш Ен вӗрентӗвӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, филологи ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ, фольклорҫӑ Ефросинья Сидорова доцент ҫут тӗнчене килнӗ. Вӑй чаплӑрах фактсемпе пулӑмсем кӗтеҫҫӗ иккен пире тусӑмӑрсем. Театр пирки чӑнах та нумай калаҫма пулать. Театр вӑл асамлӑх, театр вӑл чун киленӗҫӗ. Театра кайсассӑн чунпа канма та киленме пулать туссем. Эсир те ман шухӑшпа килӗшнине эпӗ куратӑп, ҫавӑнпа та ҫак самантрах сирӗн ҫырусемпе паллаштаратӑп. Татьяна Матросова ҫырса пӗлтернӗ ир-ирех хӑйӗн шухӑшне. Салам, Юля, тет. Эпӗ театра ҫӳреме питӗ юрататӑп. Ытларах комеди курма кӑмӑллатӑп. Артист пулнӑ пулсан, хуть те хӑш сӑнара калӑпланӑ та пулӑттӑм. Шкулта вӗреннӗ чухне час-часах тӗрлӗ сценкӑсем лартаттӑмӑрччӗ. Кашни сӑнарта хӑйне евӗрлӗ интереслӗ те кулӑшла пулса тухатчӗ вара. Ҫак ӗҫ мана питӗ килӗшетчӗ. Халӗ те килӗшет. Ӑнӑҫлӑ та усӑллӑ кун сунатӑп, тет Татьяна. Пире пурне те Таня сана та ӑнӑҫлӑ кун сунатпӑр, тухӑҫлӑ кун сунатпӑр. Паяна мӗн палӑртса хунине йӑлтах пурнӑҫа кӗртмелле пултӑрччӗ санӑн. Оксана Васильева та хӑйӗн шухӑшне пӗлтерме васканӑ ҫак асамлӑ ир. Ырӑ кун пултӑр, туссем! Хаваслӑ е кӑмӑлсем? Манӑн Оксана питӗ хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм, сирӗн вара мӗнлерех кӑмӑлсем паян хуҫаланаҫҫӗ? Савӑнӑҫпа ҫеҫ чӗрчунсем, ырӑ кун пире пиллесен ҫут кун килеях тейӗр. Камӑн та камӑн кӑмӑлӗ савӑнӑҫлах мар, ӑна вара тӗкӗр умне пырса, хӑйне курса, юратса, хӑйпе хӑй кӑмӑллӑн калаҫса хӑпартмалла тет. Пурнӑҫ илемлӗ, пурнӑҫ вӑл хӑй театр. Эпир вара пурте артистсем. Кашни хӑй рольне вылять, тесе калас килет ман. Эпӗ театр сцени ҫинче выляма пӳрнӗ пулсан ытларах кулӑшла сӑнара вылянӑ пулӑттӑм. Кулянмалли, тарӑн шухӑшламалли пурнӑҫра та чылай вӗт. Театрсенчен чи юратни вара Чӑваш драма театрӗ тата унӑн артисчӗсем. Шкулта ӗҫленӗрен спектакльсене ачасемпе тӑтӑшах тухса ҫӳретпӗр. Ачасем те килӗштереҫҫӗ. Чӑваш артисчӗсене пурне те тулӑх кун сунатӑп, тет Оксана. Чӑнласах та Оксана сӑмахӗсемпе эпӗ те килӗшетӗп. Ахальтен мар акӑлчан халӑхӗн паллӑ ҫыравҫи, драматургӗ Уильям Шекспир ҫапларах сӑмахсем каланӑ. Пурнӑҫ вӑл театр, эпир унти артистсем тенӗ. Паллах, ҫак каларӑшпа килӗшмесӗр майӗ ҫук. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн те пурнӑҫра тӑтӑшах тӗрлӗ пулӑмсем пулса иртеҫҫӗ. Сӑмахран, шухӑшламалли те пулать, кулмалли те, савӑнмалли те, хӑш чухне шел пулин те хурланмалли те. Мӗнех, ҫак шухӑша тӗпе хурса эпӗ сире паян пурне те камитри пек савӑнӑҫлӑ та кулӑшла кун сунатӑп. Кӑмӑл-туйӑм аван пулсассӑн йӑлтах чиперех пулать. Халӗ вара сире гороскоппа та паллаштарас килет. Мӗнех тимлетпӗр пирӗн ҫамрӑк корреспондент Милена Алексеева хатӗрленӗ Ҫӑлтӑрсен канаш сӗнӗвӗпе паллашатпӑр. Тимлӗ пулӑр. Сурӑхсен паянхи кун ҫывӑрса выртмасан, ӗҫе вӑхӑтра ӗлкӗрсен енчӗкӗ самаях тулать. Ҫӑлтӑрсем пӗлтернӗ тӑрӑх, эсир паян тепӗр ӗҫ вырӑнӗ шыраса тупма пултаратӑр. Савнӑ ҫынпа вара ӑнлану патне ниепле те ҫитейместӗр. Вӑкӑрсем туссемпе те, тӑвансемпе те суйса калаҫмаҫҫӗ, мӗншӗн тесен эсир суйнине чӑтма пултараймастӑр. Суяна яланах тӑрӑ шыв ҫине кӑларнине те пӗлетӗр. Йӗкӗрешсем вара паянхи кун хӑйсем вӑхӑтӗнче тӑрӑшса вӗренменнишӗн ӳкӗнеҫҫӗ, мӗншӗн тесен сире пуҫлӑх пӗрре ҫеҫ мар йӑнӑш туни пирки асӑрхаттарать. Раксем паянхи куна намӑсланса ирттереҫҫӗ. Ҫапла ҫав, кӗҫҫе пит эсир нихӑҫан та пулман. Ҫавӑнпа та сирӗн чуна йывӑр. Ҫак туйӑмран тасалма ҫамрӑк ӗҫтеш пулӑшать. Вӑл сирӗн кӑмӑлӑра кулӑшла япаласем каласа парса хӑпартать. Арӑслансене ҫӑлтӑрсем паянхи кун аслисем паракан канашсене хӑлхана чикме сӗнеҫҫӗ. Паян эсир хӑвӑрӑн пурнӑҫӑрти чи таса юратӑвӑра тӗл пулма пултаратӑр. Малашлӑх мӗнле пуласси вара йӑлтах сирӗн алӑра. Хӗрсем хӑйсен тӑшманӗсене курайманнипе кӑна мар, вӗсене кышласа тӑкма хатӗр пулаҫҫӗ. Вӗсем сирӗн пурнӑҫа пӗр вӑтанмасӑр пӑтратаҫҫӗ. Епле йывӑр пулсан та хӑвӑра алӑра тытӑр. Тарасасене паян юлташ хӑйӗн ачисемпе ларма ыйтма пултарать. Эсир вара, паллах, ҫук тесе хуравлаймастӑр. Ҫак ачасем вара сире йӑлтах ӑнтан яраҫҫӗ. Скорпионсен паян чылай ӗҫ пурнӑҫласа ӗлкӗрес пулать. Начар шухӑшсенчен тасалма вара сире лӗп шывпа ҫӑвӑнни пулӑшӗ. Ӗҫре хӗрӳ тапхӑр пуҫланать, ҫавӑнпа та сирӗн тимлӗ пулас пулать. Ухӑҫӑсен ырӑ туни каялла ырӑпа таврӑннине асра тытмалла. Ҫынсене парнепе, ӑшӑ сӑмахсемпе савӑнтарни пустуй пулмӗ. Ҫак самантра хӑвӑра мухтасса, ал ҫинче йӑтса ҫӳрессе кӗтме кирлӗ мар. Ту качакисене ҫӑлтӑрсем малтан хӑйсем пирки, кайран ҫеҫ таврари ҫынсем пирки шутлама сӗнеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен эсир кун пек хӑвӑрӑн ҫутӑ шӑпана алран вӗҫертме пултаратӑр. Шыв тӑкансене ҫӑлтӑрсем паянхи кун юратури ӗҫсене йӗркене кӗртме сӗнеҫҫӗ. Эсир хӗрсемпе пӗр йышра вӑй хунине пула час-часах вӗсене ылмаштаратӑр. Пулӑсем паянхи кун тӑршшӗпех ӗҫ вырӑнӗнче салхуллӑ сӑн-питпе ҫӳреҫҫӗ пулсан, ӗҫтешсем вӗсене ыйтусем парса йӑлӑхтарса ҫитереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та савӑнӑҫлӑ пулма тӑрӑшӑр. Каҫпа, ӗҫ хыҫҫӑн, сире кӑсӑклӑ тӗлпулу кӗтет. Ҫӑлтӑрсен канашсене вӑл сире паян та ыррине ҫеҫ тума пиллетӗр хисеплӗ телекуракансем, тӑссем. Енчен те ҫӑлтӑрсен канашсене вӑл сире паян маларах тӑхма е ҫитнӗ ҫӗре часрах ҫитнӗ палӑртнӑ ӗҫе маларах тума сӗнет пулсассӑн, вӗсен канашне те шута илсе хӑвӑр пӗлнӗ пек пурнӑҫлама сунатӑп сире тӑссе. Манӑн ертӳҫӗ те Александр Арсентьев та килсе ҫитрӗ. Саша, мӗнле паян лару-тӑру ҫул ҫинче? О, катастрофа! Ырӑ ир пултӑр, хисеплӗ юлташсем. Чӑннипех те паян калас килет, ир-ирех тӑтӑм паян улттӑра. Вот паян питӗ вӑйлӑ эфир пулать тесе асра шутра ӗнтӗ. Хӑвӑртрах такси чӗнтӗм те ӗнтӗ, час ҫитеп тесе. Анчах та темле пӑтӑрмахсем те сиксе тухаҫҫӗ ҫул ҫинче, ҫапла вӗт-ха. Чӑнах та ҫанталӑкки сивӗ пирки, тен, паян таксистсем питӗ сахал. Вот вара хӑвӑртрах-хӑвӑртрах таксине тӗрӗспе хӑвах мал чӗнсе панӑ ӗнтӗ. Халӗ вара студире санпа пӗрле юнашар тесе калас килет. Тӗссем эсир те ҫак йӑнӑша шута илер. Пӗрре йӑнӑшсассӑн тепре йӑнӑшмалла мар. Сирӗн паян вӗренме каймалла, ӗҫе каймалла, часрах Иртерех тӑрӑр, иртерех вӑранӑр, хӑвӑртрах ӗҫсене пуҫлӑр. Тӗрӗссипе каласассӑн ир тӑракан ҫын ман шутпа ахальтен каламасть чӑвашсем. Ир тӑракан кайӑк тутӑ пулнӑ тесе ҫавна туссем яланах шута илме тӑрӑшӑр. Паян вара эпир хисеплӗ телекуракансемпе пӗрле театр ҫинчен калаҫас терӗмӗр. Театр ҫинчен чӑнласах та калаҫмалли чылай. Саран та Саша калаҫӑва малалла тӑснӑ май ыйтса пӗлес килет. Эсӗ, сӑмахран, май пулнӑ пулсассӑн, артист пулнӑ пулсассӑн, актер пулнӑ пулсассӑн, мӗнлерех рольсем калӑпланӑ пулӑттӑн хӑв? Ну, паянхи куна илтессӗн вара, паянхи актер, ман шутпа, камитре выляни, ман шутпа, паянхи куна... Паянхи кун эсӗ камитре пулӑттӑн. Ҫавӑн пек, паянхи кунра. Эпӗ паян камитре, а так ытти рольсене илес пулсассӑн, ман шутпа, ытларах серьезный рольсене ман темшӗн выляс килет. Мӗншӗн тесессӗн вӑл ҫав рольсем мана ытларах ҫывӑхрах тесе калас килет ӗнтӗ. Камит ролӗ мана каймаҫех пуль пек туйӑнать. Драматургсем ҫырнӑ хайлавсенчен, сӑмахран, пӗр-пӗр пьесӑра санӑн хӑвӑн ҫапла выляс кӑмӑл ҫуралман-и? Ун пекки ман пулса, калӑпӑр, пӗр 4-5 ҫул каялла ҫав Галина Скворцова панче хисеплӗ юлташсем эсир курӑн та пулӗ ман шутпана. Мыскарасӑр туй пулмасть, ҫав камитре вылянӑччӗ, унта та халӗ астӑвасса серьезный роль пулнӑ пек астӑватӑп. Кӑштах камит ролӗ те Апла пулсан сана яваплӑ рольсем параҫҫӗ, темшӗн хӑв яваплӑ ҫын пулнӑран пулӗ. Режиссерсем те вӗт-ха, сӑмахран, вӗсем яланах роль парас пулман, ҫынна та пӑхаҫҫӗ, вӑл мӗнлерех хӑйне тыткаланине, мӗнлерех роль ӑна килӗшнине сӑнаҫҫӗ. Ҫавӑн пек. Юлия ҫине пӑхатӑп та пан питӗ ҫав тери хитре. Ой, тавтапуҫ ҫапларах илемлӗ сӑмахсемшӗн. Енчен те сана режиссер главный роль панӑ пулсассӑн, тӗп роль вырӑнне сана хушнӑ пулнӑ пулсассӑн, эп санпа пӗрле вылянӑ пулӑттӑм. Вылянӑ пулӑттӑм ҫавӑн пек. Пурнӑҫ та вӑл театрти пекех. Ман пурнӑҫра эсӗ пӗрле вылятӑн, пӗрле эпир санпа эфирсене ертсе пыратпӑр. Апла пулсассӑн пурнӑҫра та эпир театрти пекех пулма пултаратпӑр. Пӗлетӗн-и, Саша, паллӑ режиссер, педагог, артист Зоя Ердыкова ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Шел пулин те, вӑл халӗ пирӗнпе пӗрле ҫук, пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Апла пулсассӑн Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче ӑна халӗ те сума сӑваҫҫӗ, вӑл каланӑ сӗнӳ-канаша шута илсе малаллах ӗҫлеҫҫӗ, малаллах тӑрӑшаҫҫӗ. Халь ман пурне те тепӗр хут пирӗн эфирта Республика кӑларӑмра пулнӑ сюжетпа паллаштарас килет, ӑна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хатӗрленӗ. Халех тимлетпӗр, аса илетпӗр Зоя Ердукова мӗнлерех асамлӑ, хисеплӗ ҫын пулнине. Муркаш районӗнчи Шаптак ялӗнче ҫуралса ӳснӗ пултаруллӑ пике 1940-мӗш ҫулсенче ГИТИСри актерсен студийӗнче ӑсталӑха пухнӑ хыҫҫӑн хӑйӗн пӗрремӗш сӑнарӗсене Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче калӑпланӑ. Унӑн пирвайхи ӗҫӗсем «Ҫемье чысӗ», «Авлантарчӗҫ», «Арканнӑ юрату», «Кай-кай Ивана» спектакльсенче пулнӑ. 1957 ҫулта Ҫамрӑксен театрӗнче чӑваш труппи йӗркеленӗ. Ӑна ертсе пыма Зоя Дмитриевнӑна шаннӑ. Вӑл хӑйӗн тавра пултаруллӑ яш-кӗрӗме пухнӑ. Зоя Дмитриевна Ярдукова эпир шутласан шутласа та пӗтерес ҫук. Мускаври театр институтӗнче пӗрле вӗреннӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче нушисене пӗрле курнӑ. Кунта Шупашкара килсен малтан вӑл пирӗн академи театрӗнче ӗҫлетчӗ. Кайран вара ҫамрӑксен театрне йӗркелемелле. Кама илес? Каллех Зойӑна суйласа илчӗҫ. Куракансем пур чух ӑҫтан пурнӑҫ япӑх пулӑр-ха? Зоя Дмитриевнӑпа пӗрле вӑй хунисем вӑл питӗ ӗҫчен, ҫирӗп кӑмӑллӑ, кирек кама та ӳкӗте кӗртме пултарнине аса илеҫҫӗ. Театра ертсе пыма, вӗрентме мӗн чухлӗ вӑй-хал хунӑ-ши вӑл? Унӑн пархатарлӑ ӗҫӗсене каласа пӗтерме ҫук. Вӑл хӑйне нихӑҫан та эп режиссер, эп ҫавӑнта вӗреннӗ, Мускавра вӗренсе килнӗ тесе ӗмӗрне те нихҫан та хӑйне ҫавӑн пек пысӑк ҫын пек кӑтартман вӑл ман умра. Ҫавӑнпа та эп ӑна анне пек питӗ ҫав тери туйнӑ, пӗтӗм чунпа, чӗрепеле. Лайӑх пулмалла тетчӗ вӑл хӗрарӑмӑн тетчӗ. Вӑл пуҫ лайӑх, прическа пулмалла, а урара туфли пулмалла тетчӗ. Чӗпӗлӗ чӑх пек пире хӑйӗн тавра пуҫтаратчӗ, кунӗпе, ҫӗрӗпе театрта театршӑн пурӑнатчӗ, теҫҫӗ унпа пӗрле ӗҫленӗ артистсем. Ҫамрӑксен театрӗ паянхи кун та куракана пуян репертуарпа савӑнтарать. Унта вӑй хуракансем витӗмлӗ сӑнарсемпе куракана савӑнтараҫҫӗ, култараҫҫӗ, шухӑша яраҫҫӗ. Эппин, Зоя Эрдукова ӗҫӗ вилӗмсӗр. Унӑн ячӗ яланах асра. Аса илӳ каҫне «Телейлӗ ҫул пултӑр» ятпа ирттерни вӗрентекен паянхи артистсене малалла ӑнтӑлма пилленӗ пекех пулчӗ. Улми улмуҫҫинчен аякка ӳкмест тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Ҫакнашкал пултаруллӑ ҫынсем пулсассӑн чӑваш театрӗ те малалла аталансах пырать. Паллах, ҫакӑн пек ҫынсем пирӗншӗн яланах тӗслӗх тесе калас килет. Ҫамрӑк ӑрушӑн та кунта пирӗн саламлӑ ҫырусем килчӗҫ. Ҫавӑнпа та эпир хаваслӑн халех вуласа салматпӑр. Салам, Юля, салам, Саша. Хам шухӑша палӑртасшӑн Шекспирпа эп килӗшетӗп. У, Юля, эппин избан Шекспир пирки калаҫнӑ. Калаҫрӑмӑр, калаҫрӑмӑр. Ага. Ун сӑмахне ӗненетӗп. Ача чух, студент чухне театра вӗҫӗмех ҫӳренине астӑватӑп. Уншӑн питӗ савӑнатӑп. Камитсемпе драмӑсем, водевиль е ыттисем пӑхма кӑмӑллӑ мана театра ҫит кӑна. Артист ӗҫӗ ҫӑмӑл мар, камитре пӗрмай вылям. Пурнӑҫ чӑн та вӑл театр. Тӗрлӗ роль унта вылятпӑр. Ырӑ сӑнар выляма кӑмӑллатӑп яланах тесе ҫырса пӗлтернӗ Алина Николаева. Ир-ирех ҫапларах илемлӗ сӑвӑ. Питӗ кӑмӑллӑ сирӗн шухӑшсемпе паллашмашкӑн, туссем. Мӗнех, кӑларӑма малалла тӑснӑ май эфира илемлӗ юрӑ кӑларатпӑр. Пирӗнпе пӗрлех пулӑр. Пирӗн тӗпеле часах хӑна та килсе ҫитӗ. Ун хыҫҫӑн вара эпир хамӑрӑн калаҫӑва малаллах тӑсӑпӑр. Курнӑ тӗлӗкре. ҫеҫ юрлатӑп санӑн юрруна. Кам-ши манӑн телее, эс мӗн ятлӑ кала? Пур-ши манӑн хӗвеле е ку ҫумӑр кӑна? Кам-ши манӑн телее, эс мӗн ятлӑ кала? Пур-ши манӑн хӗвеле е ку ҫумӑр кӑна? Кам-ши манӑн телее, эс мӗн ятлӑ кала? Пур-ши манӑн хӗвеле е ку ҫумӑр кӑна? Кам-ши манӑн телее, эс мӗн ятлӑ кала? Пур-ши манӑн хӗвеле е ку ҫумӑр кӑна? Тепӗр хутчен пурин патне те ӑшӑ салам вӗҫтеретпӗр. Эсир сенкер экран ҫывӑхӗнчех пирӗнпе пӗрлех пӗлетпӗр. Эфирта ир пулсан кӑларӑм. Ырӑ ир пултӑр, хисеплӗ юлташсем. Сирӗнпе пӗрле Юлия Адюкова. Тата Александр Арсентьев шантарнӑ пекех пирӗн тӗпеле хӑна та килсе ҫитрӗ. Хӑнара вара пирӗн паян Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн режиссерӗ Вячеслав Николаевич Оринов. Ырӑ ир пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Мӗнлерех кӑмӑл-туйӑмсемпе килсе ҫитрӗр-ха эсир паян пирӗн тӗпеле? Ҫул ҫинче пӑтӑрмахсем пулмарӗҫ. Хӑвӑр ҫитрӗр эфира. Тура шӗкӗр веҫех йӗркеллӗ. Ир-ирех машинӑсем нумаях мар, ҫавӑнпа та килме ҫӑмӑлрах пулчӗ. Тавах. Паян сирӗнпе калаҫмалли чӑнласах та чылай. Ҫитес кунсенче тепӗр икӗ кунтан тесе палӑртса хӑварас килет. Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн сцени ҫине ҫӗнӗ спектакль тухать ҫапла вӗт-ха. Манӑҫми туйӑмсем ятлӑ. Кун пирки те тӗплӗнрех ыйтса пӗлес килет, мӗнлерех ҫуралчӗ-ха ҫак пьеса шухӑшӗ, мӗнлерех шухӑшласа кӑлартӑр-ха эсир ӑна? Ну, кунта халь пьеси пирки те калаҫма пулать, спектакль пирки те калаҫма пулать. Вӑл икӗ тӗрлӗ япала вӗт ҫапла. Ну, пьеси, каҫару ыйтатӑп, пьеса авторӗ те хамах эпӗ. Спектакль режиссерӗ те эпех пулса тухрӑм. Ну, мӗнле пулчӗ-ха ӗнтӗ? Историне илес пулсассӑн кӗскен кӑна Хӑй вӑхӑтӗнче пӗр 7-8 ҫул каялла пьеса ҫырнӑччӗ ӗнтӗ вӑл ман. Ну, ҫавнашкал килсе тухать вӑл, шухӑш пуҫтарӑнса пырать, тема, мӗнле те пулса тема тупсассӑн, сюжечӗ пулсассӑн, вара вӑл питӗ лайӑх ҫырӑнать. Вӑл ҫав сӑнарсем пьесӑри сӑнарсем хӑйсемех вӗсем калаҫаҫҫӗ, хӑйсемех ҫавна ҫырса пыратӑн кӑна ӗнтӗ. Ну, ку вӑл мӗн ӗнтӗ, пьеси пирки калас пулсассӑн. Хам валли ҫырнӑ ӗнтӗ мана темскер вӑхӑт ҫитсессӗн эпӗ ӑна лартатӑп, мӗн тесе. Ун пек, ун пек, ун пек ҫырнӑ япаласем татах выртаҫҫӗ вӗсем ман хам сӗтелте ӗнтӗ. Ну, кӑҫал пирӗн март уйӑхӗнче Раҫҫей тава тивӗҫлӗ чӑваш халӑх артисчӗ Василий Иванович Павлов 70 ҫул тултарать. Кун пирки ӗнтӗ пытарма кирлӗ мар. Ку сумлӑ артист, сумлӑ ҫын. Вӑл Паллах ӗнтӗ, пирӗн кашни артиста, сӑмах май каласассӑн, кӑҫал юбилейсем питӗ нумай. Халь Зоя Дмитриевна Ердыкова пирки кунта кадрсем пулчӗҫ. Пирӗн ҫамрӑксен театрне ҫӗнӗрен чӗртсе яраканӗ ӗнтӗ. Ну, вӑл ун пирки калаҫас пулсан питӗ нумай калаҫма пулать Зоя Дмитриевна Ердыкова пирки. Но халӗ пирӗн паянхи калаҫу ун пирки мар халӗ. Ҫавнашкал юбилейсем пирӗн сахал мар тесе каласшӑнччӗ эпӗ. Тин кӑна чӑваш халӑх артистки Лидия Федоровна Красован юбилей иртсе кайрӗ. Март уйӑхӗнче вара тата тепӗр икӗ юбилей. Пӗри вӑл Николай Дмитриев артист, пирӗн тава тивӗҫлӗ артист. Унӑн юбилей 60 ҫул тултарать тата Василий Иванович Павлов. Ну, Василий Иванович Павлов. Павлов артист пирки калас пулсассӑн те паянхи кун чӑваш театрӗнчи артистсене илес пулсассӑн чӑннипех те вӑл чи ӑста, чи сумлӑ артист тесе каласшӑн. Мӗншӗн тесессӗн унӑн репертуарӗнче тӗрлӗрен пьесӑсем, тӗрлӗрен жанрлӑ спектакльсенче хутшӑннӑ вӑл, тӗрлӗрен сӑнарсем калӑпланӑ, классикӑра та, ну, ятарласа ун валли лартнӑ спектакльсем те питӗ нумай пулнӑ ӗнтӗ. Вуншар-вуншар ӗнтӗ. Вот хам халь шутлама тахҫанах пӑрахнӑ. 100 ытла спектакль лартнӑ пулсассӑн ҫав 100 спектакльтен пӗр сакӑрвуннӑшӗнче вӑл хутшӑнах тесе каласшӑн эпӗ. Вот куратӑр-и, ҫавӑнпа та нумай ҫул ӗҫленӗ май ӗнтӗ вӑл 50 ҫул ытла ӗҫлет театрта. Кун, вот сӑмах май каласассӑн тепӗр передачӑна ӑна хӑйне чӗнсе илер эсир. Вӑл унпа калаҫма та питӗ кӑсӑклӑ, питӗ интереслӗ ҫын вӑл, питӗ интереслӗ артист. Ну вот вара вӑл суйласа илчӗ ӗнтӗ. Тӗрлӗрен пьесӑсене пӑхса тухнӑ ӗнтӗ, паллах. Эпир чӑваш япалисене кӑна лартмастпӑр-ҫке-ха вырӑсла та, вырӑсла спектакльсем те лартатпӑр эпир. Классикӑна та лартатпӑр. Ҫавӑнпа та вӑл ҫак пьесӑна ӗнтӗ тахҫан эп ӑна вулаттарнӑччӗ ӗнтӗ. Слав Николаевич, мана ҫав пьесине илсе килсе пар-ха тесе ӗнтӗ тепӗр хут вуласа тухрӗ те ку ман валли терӗ. Унта тӗп геройӗ Спиридон ятлӑ ӗнтӗ Спиридон ӗҫ-пуҫ паянхи пурнӑҫра пулса иртет ӗнтӗ, паянхи сӑнарсем. Ну, тема, темине илес пулсассӑн ӗнтӗ, ну, хама, хама ҫывӑх япала ӗнтӗ вӑл, чуна ҫывӑх япала ҫырӑннӑ хӑй вӑхӑтӗнче. Ну, пире Турри мӗнле вӗрентет вӗт-ха? Ҫынна пулӑшас пулать. Ҫынна пулӑшсассӑн вӑл, вырӑсла каласассӑн, старицей возвращается. Питӗ нумай каялла таврӑнать вӑл. Эсӗ ырӑ тунӑ ӗҫсем. Хальхи вӑхӑтра чӑнах та ӗнтӗ вот вӑл темле хӑйне евӗрлӗ дефицит пулса кайрӗ ӗнтӗ. Эпир ытларах хамӑр ҫине ҫаврӑнса пӑхатпӑр. Вот мана лайӑх пултӑр, ман кӗсьере пултӑр, ман ятсем пултӑр тата ытти те. Турӑ вӑл мӗнле вӗрентет-ха вӑл пире? Вӑл ҫынсене курма, ҫынсене туйма, вӗсемпе пӗрле пулма, вӗсене пулӑшма. Ну, паллах, тата пурнӑҫра нумай чухне эпир йӑнӑшсем те тӑватпӑр-ҫке-ха. Мӗн, уйрӑмах ҫамрӑк чухне ӗнтӗ вӑл эпир шутлатпӑр ӗнтӗ, эпир кӑна тӗрӗс, ытти вӑл ыттисем тӗрӗс мар тесе. Ҫавнашкал йӑнӑшсем нумай пулаҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа та каҫарма пӗлес пулать тата. Каҫарма пӗлес пулать. Вот вӑл сана та тем, эсӗ те тем хытӑрах каланӑ сӑмахсем пулма пултараҫҫӗ. Ҫавна каҫарса сана пурӑнма та ҫӑмӑлрах пулать. Вот вӑл сӑнарне илес пулсассӑн ҫулланнӑ ҫын вӑл, ну, миҫере вӑл, 40-45-сенче. Унӑн хӗрӗ ӳсет ӗнтӗ, ну, арӑмӗ, мӗнле каламалла, шел пулин те темелле-и, те тав тумалла ӑна, урӑх арҫынпа юратса пӑрахать, урӑх ҫемье ҫавӑрса ярать ӗнтӗ. Вӑл хӗрпе иккӗшӗ тӑрса юлаҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа та тӗп событи ӗнтӗ мӗнрен пуҫланать вӑл, спектаклӗ те, пьеси те вӑл, ҫак тӗп сӑнарӑн ҫуралнӑ кунӗ. Хӑйӗн ҫуралнӑ кунӗ пирки манса та кайнӑ вӑл. Анчах та хӗрӗ, хӗрӗ хӑй чӑннипех те уншӑн тӑрӑшать вӑл, ашшӗнчен питӗ нумай илнӗ. Ашшӗне ырӑ тӑвас тесе, ашшӗне савӑнӑҫ кӳрес тесе вӑл вара хӑйӗн малтанхи савнисене ӗнтӗ. Ну, кашни ҫыннӑнах вӑл пурнӑҫра пӗрремӗш юрату тетпӗр. Пӗрремӗш юратӑвӗ пирки те вӑл сахал мар каласа панӑ. Ун хыҫҫӑн татах юратусем пулма пултараҫҫӗ вӗсем. Тӗрлӗрен. Вот пурнӑҫра вӑл мӗнле пӗрре курнӑ, юратса пӑрахнӑ, ҫавӑн пек ҫемье ҫавӑрнӑ, ӗмӗр тӑршшӗпе пӗрле пурӑннӑ сайра хутра пулать вӑл. Анчах та халӑхра вӗт мӗнле калаҫҫӗ, хӗрӗн хӗрӗх, ачан 50 тесе каланӑ. Ахальтен каламан те вӑл 40 таран ҫитермеллине пӗлтермеҫҫӗ ӗнтӗ, 50 таран ҫитермеллине пӗлтермеҫҫӗ вӑл. Но ҫапах та вӑл пурнӑҫра юратса пӑрахасси, ну вот вӑл Турӑ пӳрнине вӑл ҫын шырамасть вӑл, хӑех тупӑнать вӑл. Хӑех тупӑнать хӑйӗн мӑшӑрне ӗнтӗ, вот вӑл тупать вӑл. Ҫавнашкал тепӗр юратӑвне те ун ячӗпе ҫак тӗп персонаж ячӗпе хӗрӗ ҫырусем ҫырса ярать. чӗнет ӗнтӗ ҫуралнӑ кунне, ҫуралнӑ кунне. Ну, вӑл шутлать ӗнтӗ, вот вӑл савӑнӑҫ кӑна кӳрет пуль тесе. Анчах та кунта пуҫланса каять вара пӑтӑрмахсем. Унта пӗрин упӑшки пур ӗнтӗ, паллах, теприн те упӑшки пур, ачисем пур унта, унта тӗрлӗрен вара сюжечӗ вот вӑла ҫав юр чӑмакки пуҫтарӑнса пынӑ пек ӗнтӗ капланса пырать. Унтан ишсе тухмалла-ҫке-ха, мӗнле те пулса ишсе тухмалла. Ҫавӑн пекех кӳршӗри мӗнӗсем те, кӳршӗре пурӑнаканнисем те эпир вот каллех каласшӑн эпӗ, кӳршӗре пурӑнакансене те пӗр подъездра, пӗр площадкӑра пурӑнакан ҫынсене те тепӗр чухне пӗлместпӗр-ҫке. Камсем вӗсем, мӗскер вӗсем те, таҫта ӗнтӗ сывлӑх сунса иртсе каятпӑр та ӗнтӗ. А ку вӑл кӑна та пӗлеҫҫӗ, уншӑн тӑрӑшаҫҫӗ. Сӑмахран, та юнашар пурӑнакан Лариса Ивановна текен художник, вӑл, ну, пӗлместӗп, унӑн пурнӑҫӗ ҫавӑн пекех пулса тухман ӗнтӗ, но вот кирлӗ пек ӗнтӗ. Кашниех ӗмӗтленет-ҫке, телейлӗ пулма, телейлӗ пурӑн, хӑйӗн телейне тупма. Анчах та пурнӑҫӗ ун пӗчченех тӑрса юлнӑ ӗнтӗ. Вӑл ҫак художник, ӳнерҫӗ хӑйӗн ниша тетпӗр, хӑйӗн вырӑнне тупнӑ вӑл пурнӑҫра. Вот Икебана, ман пьеси те ҫавӑн ятлӑччӗ ӗнтӗ. Икебана е Камильфо ятлӑ ӗнтӗ. Вӑл Икебана ӗнтӗ Японинче, эсир ӑна пӗлетӗр, телекуравҫӑсем те пӗлеҫҫӗ пуль тетӗп ӗнтӗ. Чечексен композицийӗ. Кашни чечекӗн чечеке чечек ҫумне вырнаҫтарса ҫав килӗшӳлӗхе тупма пултарни вӑл тӗлӗнмелле хӑйне евӗрлӗ искусство, вӑл ӳнерлӗх. Вот ҫав енӗпеле ӗҫлет вӑл ҫак Лариса Ивановна текенни, вот вӑл пурнӑҫа илес пулсассӑн та, вӑл икебана, вот вӑл вот ҫамрӑк чухне те мӗнле? Эп ҫамрӑксене ӗнтӗ, вот эсир ҫамрӑксем ларатӑр, чечек тесе калатӑп. Эсир чечексем. Вот вӑл ҫамрӑк хӑех вӑл хитрелӗх вӑл, илемлӗх вӑл, хитре чечексем. Анчах та чечек ҫыххисене эпир туянатпӑр, вот артистсене параҫҫӗ чечексем нумай, вӑл уншӑн савӑнатпӑр эпир. Анчах та икебана вӑл каллех калатӑп, вӑл чечек ҫумне чечек хушни тытнӑ та вӑл ҫавӑн пек ҫыхса букет туни кӑна мар-ҫке-ха. Вӑл унта хӑйӗн философийӗ пур, хӑйӗн шухӑшӗ пур. Вот ҫавнашкал пурнӑҫ та, этем пурнӑҫӗ те, ҫын пурнӑҫӗ те вӑл хӑйне евӗрлӗ ҫавӑн пек икебана пулса тухать. Икебана, ҫавӑн пек композици пулса тухать. Вара камильфо, е камильфо тесен те, ну вот пурнӑҫра мӗнле кирлӗ, ҫавӑн пек пулмалла тени ӗнтӗ вӑл. Анчах та ятне ӗнтӗ спектакль ячӗ. Ку вӑл спектакль ӗнтӗ. Спектакль, халь спектакль пирки калатӑп. Ну, мӗншӗн тесессӗн автор пулма тата режиссер пулма ҫӑмӑлах мар вӑл, чӑнах та ӗнтӗ. Ну, вот вӑл ҫырнӑ чухне ҫырӑннӑ вӑл, вӑл драматург куҫӗпеле ӗнтӗ ҫав персонажсен, сӑнарсен пурнӑҫне кӗрсе кайса ҫав тӗрлӗрен событисемпе ҫыхӑнтарса мӗнле аталанса пыни вӑл, вӑл пӗр япала. А режиссер вӑл пачах урӑхла пӑхать. Унта пуҫтарас пулать пӗтӗмпех. Пуҫтарас пулать режиссерӑн пьесине тӗпе хурса ӗнтӗ. Вот вара эп аса илтӗм ӗнтӗ драматург мӗнле шухӑш-кӑмӑлсемпе ҫырнине ӗнтӗ. Ҫавна палӑртса артистсене ӗнтӗ вот паянхи пурнӑҫпа ҫыхӑнтарса артистсене кирлӗ ҫула кӑтартса, пуҫтарса хӑйне евӗрлӗ ҫавӑн пек вӑл илемлӗх сӑнарӗ ҫуралать. Ну, кунта ман мӗне илес пулсассӑн те, вот эпир вулама юрататпӑр-ҫке-ха ӗнтӗ. Ман спектакльте тӗп сӑнарсемсӗр пуҫне тата кӗнеке вулама юратакансем нумай ман. Ӑна ман культурӑпа искусство институтӗнче вӗренекен студентсем хам патрах вӗренеҫҫӗ вӗсем те. Пулас артистсем пирӗн ҫамрӑксен театр валли хатӗрлетпӗр вӗсене. Вӗсем хутшӑнаҫҫӗ спектакле. «Жизнь замечательных людей». Вот сери пур-ҫке-ха ҫавнашкал ӗнтӗ. Вот вӑл чаплӑ ҫынсем пурнӑҫӗсем пирки. Унта физиксем, лириксем, атомщиксем, такам кам кӑна, кам кӑна ҫук. Эп хам та вулама юрататӑп ун пек ҫынсен пурнӑҫӗ пирки. Мӗнлерех-ха вӗсен пурнӑҫӗнче. Вот ҫавнашкал ҫак сӑнар та Иккен, нимӗнле Ньютон пек законсем те кӑлармалла мар, е Менделеев пек унта таблицине кӑлармалла мар. Ахаль чипер йӗркеллӗ пурӑнсах тӗлӗнмелле пурнӑҫ йӗркелеме пулать иккен. Вот вӑл тӗп шухӑш ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ҫак кӗнеке юратакансем вот хӑйне евӗрлӗ шрай пиккуссем ӗнтӗ. Вот вӗсем спектакльтен пуҫласа вот кӗрсе каяҫҫӗ вӗсем ӗнтӗ. Вуласа кӗрсе каяҫҫӗ. Кӗнеке вуласа ӗнтӗ ҫак ҫын пурнӑҫӗ пирки, ҫак тӗп сӑнар пирки калатӑм ӗнтӗ. Вара вӗсем те кӗрсе кайса, вӗсем те хушшинче, вӗсем ҫак сӑнарсем хушшинче пулса хурланаҫҫӗ те, хӑраҫҫӗ те, чӗтреҫҫӗ те, пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ те тата ытти те. Вот вӑл ҫавӑн пек мӗн ӗнтӗ вӑл, ну, ман хам та вӑл юратнӑ поэт Амар Хаям илес пулсассӑн, Амар Тухӑҫ поэтне, философне, унӑн рубаи те пӗринте, унӑн сӑввисем чӑвашла каласассӑн те, сӑввисенче тӑватшар йӗрке кӑна-ҫке-ха, но тӗлӗнмелле тарӑн шухӑшсем. Ну, тӗлӗнсе каймалла чӑнах та ӗнтӗ. Вот вӑл шӑпах тата ку пирӗн тӗп персонажӗ, сӑнарӗ вӑл, Ҫӗпритон вӑл пӗр кун ҫуралнӑ ӗнтӗ. Иккӗмӗш Николай император, Омар Хаям, Наталья Арейра юрӑҫ хӗрӗ калать ӗнтӗ. Тата эсӗ тет атте. Вот вӑл ҫавсен шайӗпеле ӗнтӗ. Вот вӑл ахаль ҫын пурнӑҫӗ, вот вӑл ҫавӑн пек тӗнчипе паллӑ ҫынсен шайне кӗрсе калӑпланса пырать те ҫак тӗп сӑнарӑн пурнӑҫӗ. Вот нумай каларӑм пулмалла. Питӗ тӗлӗнмелле сюжет. Халь ларнӑ вӑхӑтра та манӑн ҫак спектакле часах кайса курас килсе кайрӑм. Пырса курӑр. Хӑҫан премьери пулать тата? Ыран мар тепӗр кун, кӗҫнерни кун, 18 сехете 30 минутра. Ку вӑл пирӗн кӑҫалхи ҫул пӗрремӗш премьера. Кӑҫал эпир спектакльсем кӑларма нумай палӑртнӑ ӗнтӗ. Ну, хӑвӑрах ӑнланатӑр, театр пирӗн театр вӑл ҫамрӑксен театрӗ ытларах ӗнтӗ ача-пӑчасем валли, ҫамрӑксем валли ӗҫлет-ҫке-ха. Но эпир аслӑраххисене те аякра тӑратса хӑвармастпӑр. Мӗншӗн тесессӗн эпир тухса ҫӳретпӗр-ҫке-ха тата. Ҫуллахи вӑхӑтра, тепӗр чухне хӗллехи вӑхӑтра та тӗрлӗрен самантсенче чӗнсе илеҫҫӗ ялсене те. Хамӑр республикӑра кӑна мар, эпир ытти регионсене те тухса ҫӳретпӗр. Эпир хамӑр йӑхташсене нихӑҫан та манмастпӑр ӗнтӗ. Самар хутлӑхне, Тутар, Пушкӑрт, таҫта та ҫитетпӗр эпир. Ҫавӑнпа та ку вӑл ҫавсене валли ӗнтӗ ҫамрӑксем вот халӗ палӑртаҫҫӗ-ҫке 16 плюс ӗнтӗ, 16 ҫултан те аслӑраххисем валли ӗнтӗ. Ну, ҫамрӑксем, унта темскер хӑрушши ним те ҫук. Калӑпӑр, эп ача чухне астӑватӑп, театр унта килсессӗн тем те кӑтартаҫҫӗ. Нарспи унта, Айдар кӑтартаҫҫӗ эпир. Шӗвӗрсем ӗнтӗ унта сцена умне пырса ларса пӑхаттӑмӑрччӗ. Мӗнлерех артистсем вылянине вӗсем таҫтан Турӑ патӗнчен килнӗ ҫынсем пек туйӑнатчӗ вӗсем. Ман халь те ҫавнашкалах. Эп манран ыйтсассӑн ӗнтӗ эп манӑн юрату вӑл, ман юрату. Ну, пурте театр теҫҫӗ ӗнтӗ. Ман юрату театр. Ну, чӑнах та ӗнтӗ, юратмасӑр ӗнтӗ театрта ӗҫлейместӗн ӗнтӗ. Ну, хам та ӗнтӗ 40 ҫул ытла хамӑн пурнӑҫа театра халалланӑ ӗнтӗ. Нумай ӗҫленӗ, нумай, нумай ӗҫсем тунӑ. Анчах та манӑн юрату вӑл артистсем. Артистсем. Артистсене уҫма, вӗсене пулӑшма эпӗ яланах хатӗр. Вара вӗсем ҫӗнӗ енчен уҫӑлсассӑн вӗсемшӗн эпӗ ну, манран телейлӗ ҫын ҫук. Эсир тата ҫамрӑксемпе те ӗҫлетӗр. Палӑртса хӑвартӑр, культура институтӗнче те ҫамрӑк ӑрӑва вӗрентетӗр. Танлаштарас пулсассӑн, иртнӗ ҫулхинчи артистсене тата хальхи вӑхӑтри артистсене уйрӑмлӑхсем пур тата вӗсен пуласлӑхӗ мӗнлерех-ха? Пуласлӑх тени вӑл, паллах, ӗнтӗ ҫынран хӑйӗнчен килет. Мӗнлерех хӑйӗн умне тӗллевсем лартать ҫын, ҫав тӗллевсене пурнӑҫласа пырас пулать-ҫке-ха ӗнтӗ. Енчен те чӑнласах театра юрататӑн пулсассӑн, артист пулас тетӗн пулсассӑн, ну, сцена ҫине тухатӑн пулсассӑн, вот хӑвӑрах ӑнланатӑр, сӑн-пит кӗлетке кӑна кил мар, вӑл паллах ӗнтӗ унсӑрӑн май ҫук ӗнтӗ. Тӗрлӗрен сӑнарсем выляма тивет-ҫке-ха. Ун пекки, кун пеккисем те вот аса илер-ха унчченхи хӑватлӑ, чаплӑ чӑваш артисчӗсене унта. Петр Иванович Иванов пӗрччӗ вӑл пысӑк та мар ӗнтӗ. Ну, мӗнлерех артистчӗ вӑл. Е Алексей Константинович Ургалкин, вӑл пач урӑхла калӑплӑ сӑнарсем сӑнарлакан Борис Алексеевич Алексеев, ӑна вӑл ӑна ун пирки каласа паратчӗ ӗнтӗ. Халь эсир пӗлместӗр ӗнтӗ, вӑл ӗлӗкрех чухне ҫав халь залив вырӑнче унта ҫуртсем, кивӗ ҫуртсем мӗнсем пулнӑ-ҫке-ха ӗнтӗ. Унта парк, Крупский паркӗ пурччӗ. Ҫавӑнтах. Пасар, пасар. Ҫавӑнта пасара тухса ларатчӗ тет те вӑл, ӑна кам СССР халӑх артисчӗ тесе шутланӑ. Ҫавӑн пек тухса ларатчӗ тет те чӗлӗм туртса пӑхса ларатчӗ тет ӗнтӗ. Ӑна никам та мӗн туман ӗнтӗ. Сӑнарсем шыранӑ вӑл, сӑнарсем. Мӗнлерех сӑнар, вот калӑпӑр, ӑна ҫӗнӗ спектакльте сӑнар панӑ ӗнтӗ. А ҫав сӑнар, ҫавӑнпа та ҫамрӑксем, ну мӗнле, хальхи ҫамрӑксем вот калаҫ-ҫке-ха ӗнтӗ, о, пирӗн вӑхӑтри мар, мӗн мар тесе. Ҫук, ун пек калас килмест ман. Артист тени, художник, ӳнерҫӗ пулас тетӗн пулсан питӗ нумай пӗлес пулать, питӗ нумай вулас пулать, питӗ нумай курас пулать, историне лайӑх пӗлес пулать. Вот истори тенӗрен вӑл темшӗн халь ку февраль уйӑхӗнче кӗртмен, тен, март уйӑхне кӗртеҫҫӗ-и, чи хаклӑ пуянлӑх ятлӑ ҫӗнӗ спектакль кӑларнӑччӗ пӗр историпе ҫыхӑннӑ япала. Ну, Эпӗ ҫулталӑк ӗҫлерӗм ӗнтӗ. Юхма Мишшин пьесине вӑл ӑна таҫтан 40 ҫул каялла ҫырнӑ пьесӑна ӗнтӗ тӗпе хурса ҫӗнӗрен пӑхса тухса ҫӗнӗлле кӑтартрӑмӑр эпир ӑна, уҫса патӑмӑр. Ку чӑвашла япала, но пирӗн чӑвашла тесессӗн пирӗн театрта вӗт-ха вырӑсла куҫарса пыраҫҫӗ пирӗн синхронлӑ майпала ӗнтӗ вырӑсла куҫарса пыраҫҫӗ ӗнтӗ чӑвашла спектакль пулсассӑн вырӑслисенче выляпӑр эпир, но ытларах ачасем валли юмахсем мӗнсем ӗнтӗ вӑл йӗркеллӗ япала. Икӗ чӗлхепе ӗҫлени, анчах та чӑвашлисене те вот ҫак чи хаклӑ пуянлӑх пирки каласа хурасшӑнччӗ ӗнтӗ. Вот пырса курӑр ӑна, вӑл пач ҫӗнӗлле лартнӑ япала вӑл. Унта темскер, ах, ку тунсӑх, хӑҫан пулнӑ, мӗскер пулнӑ. Ҫук, паянхи пурнӑҫпа ҫыхӑнтарса. Вот эпир камсем? Вот уйрӑмах вӑл тата Шупашкарта пурӑнакан ачасем валли, шкулта вӗренекенсем валли историю родного края вӗсем тӗрлӗрен предметсем пӑхаҫҫӗ-ха ӗнтӗ. Анчах та пӗрре курсассӑн ӑнланмалла, ҫак спектакль курсан ӑнланмалла. Вӗсем валли лартрӑм эп вӑл спектакле. Ак камсем иккен чӑвашсем вӗсем? Ак ӑҫтан иккен пирӗн, ӑҫта мӗнле тымарсем, мӗнле майпа чӑвашсем эпир паянхи кун упранса юлнӑ ҫак ҫут тӗнчере. А ведь-ха хӑрушла вӑхӑтсем пулнӑ чӑваш халӑхӗн историне илес пулсассӑн. Ҫавӑнпа та, ну мӗнле-ха пӗлмелле мар ӑна? Мӗнле вот курсассӑн, ман шутпала, ҫав ачасем вӑл ансат, мӗне те ансат сюжетне илес пулсассӑн та, Анчах та ҫавна курнӑ хыҫҫӑн ман шутпала кашниех шухӑша путма пултарать ачасене. Ачасем валли-ҫке-ха. Вот вӑл ачасене явӑҫтарни, ӳнерлӗх тӗнчине кӗртсе яни, кӗнекесемпе туслӑ пулни. А то ман хам та ачасем те выляса лараҫҫӗ пӗрмай, мӗн ӗнтӗ пӗрмай. Кӗнеке вула-ха теп, кӗнеке вула. Вот пӗрмай ӗнтӗ вӑл вӑйӑсем темскерсем выляса лармалла вӗсен те. Ҫавӑнпа та пулас артистсен пӗтӗмпех пӗлес пулать. Вот вӑл пӗтӗмпех тени вӑл капла калани пулать-ха ӗнтӗ вӑл. Анчах та вӗренес текенсем, ну, шел пулин те, каччӑсем сахалтарах ӗнтӗ. Вот Саша пек, Саша пек каччӑсем пӗр-икӗ каччӑ пулнӑ пулсассӑн ӗнтӗ татах савӑннӑ пулӑттӑм ӗнтӗ. Ну, пур, эпир халь паянхи куна ултӑ ҫамрӑк вӗренеҫҫӗ вӗсем, иккӗмӗш курс пӗтереҫҫӗ кӑҫал ӗнтӗ, вот 4 ҫул вӗренмелле. Кайран вара ҫамрӑксен театрӗнче хамӑр йыша вӗсем ҫамрӑксен театрне килеҫҫӗ вӗсем. Ну, халех эпир вӗсене ӗнтӗ хӑйне евӗрлӗ практика ӗнтӗ явӑҫтарса, ҫыхӑнтарса пыратпӑр. Манӑҫми туйӑмсем спектакльте шӑпах вӗсем выляҫҫӗ пуль-ха? Выляҫҫӗ, выляҫҫӗ, выляҫҫӗ. Вот пырсассӑн куратӑр. Ҫавӑнпа та эп телекуравҫӑсене те чӗнсе каласшӑн. Килӗр, пырӑр, театра ҫӳрес пулать. Ну, вот вӑл мӗскер ӗнтӗ, вот хама илес пулсассӑн та, ну, телевизор пӑхса ларни лайӑх япала-ха вӑл. Но кӗнекине те вулатпӑр ӗнтӗ, мӗнле пушӑ вӑхӑт пулать ӗнтӗ кӗнекене ярса илетпӗр ӗнтӗ. Ачи-пӑчисене те, хуҫалӑхне те тытса пымалла ӗнтӗ. Тӗрӗслес пулать ӗнтӗ, урокӗсене веҫех йӗркелли унта мӗне тесе. Мӑнукӗсене те пӑхмалла. Анчах та чун валли тата ӑҫта илетпӗр-ха эпир? Чун валли ҫимӗҫ вӑл шӑпах ӗнтӗ эпир театрта илме пултаратпӑр. Ҫавӑнпа та ҫӳрӗр театра, пырса ҫӳрӗр. Чӑваш академи театрне те, Ҫамрӑксен театрне те, ытти театрсене те, оперӑпа балет театрне те. Вӑл классикӑна та итлес пулать. Тепӗр чухне ларатӑн залра хӑлхапа итлетнӗ. Куҫпа визуально тетпӗр ӗнтӗ. Куҫпа та тепӗр чухне пӑхатпӑр ӗнтӗ. Анчах та ҫав кӗвве итлесессӗн те, калӑпӑр, Верди музыкине е унта Хирбю музыкине итлес пулсассӑн, чӑваш оперине илес пулсассӑн, ҫавнашкал тасалса тухать ҫын. тасалса тухать. Чуна тасатса тӑрас пулать. Вот мӗнле пӳлӗмсене те, хваттерте те пӗр мӗнле тасатса тӑратпӑр. Вот машинпа чупатӑн, машина ҫусах тӑратӑн вӗт унта тасатса тӑрат. Ҫавнашкал чун-чӗрене те тасатса тӑрас пулать. Вот вӑл ҫав театра ҫӳрени вӑл шӑпах ӗнтӗ ҫав чун-чӗре тасалӑхӗ вӑл. Вот пирӗн спектакльте калать. Эс каллех мана урай мачча ҫутарасшӑн тет. Спектакльтен те хӗрӗ калать, хӗрне калать ашшӗ. Мӑнкун умӗн анчах ҫуса тасатӑр мар вӗт-ха тесе. Вот вӑл йӑлана кӗнӗ-ҫке-ха. Мӑнкун умӗн пӗтӗмпех эпир ҫуса тасататпӑр. Эп хам та ӗнтӗ ача чухне астӑватӑм ӗнтӗ пӳрте анне ҫутаратчӗ ӗнтӗ маччисене те, стенисене те, урайне те веҫех тап-таса. Хӑйне евӗрлӗ воспитани может пулса вӑл. Ну, паллах, пирӗн чӑвашсен коллеги, вот эп хам чӑваш пулнишӗн эпӗ мухтанатӑп. Эпир националистсем мар, темскер тепӗр чухне ҫавӑн пек япаласем кӗртсе яма пултараҫҫӗ. Но эпир хамӑр ӑҫтан пулнине, ӑҫтан килнине, пирӗн хамӑр чӑваш халӑхӗн философине, ну вот илес тӗп идея, идея тесе тахҫантанпах калаҫаҫҫӗ ӗнтӗ идея. Пӗр, вот вӑл халь вот бренд пур-ҫке-ха ӗнтӗ, вот пур ҫӗртре те ӗнтӗ вот Олег Алексеевич Николаев килсессӗн те вот вӑл вместе, пӗрле тесе ҫырни. Чӑнах та вот вӑл пӗрле, пӗрле пулнипе ҫеҫ эпир тытӑнса юлнӑ чӑвашсем. Пӗрле пулнипе. Ниме. Вот ӑҫтан вӑл ниме? Пӗлместӗп халь ялсенче мӗнле ӗнтӗ, эп ача чухне астӑватӑп ӗнтӗ. Турӑҫӑм, унта аккун пеккисем те, ваттисем те унта, асаннесем, кукамайсем, мӑнаккасем унта пурте пуҫтарӑнаҫҫӗ унта кам ҫурт хӑпартмалла пулсассӑн сӑмахран калатӑп. Кам шывне тултать унта, кам кирпӗчне илсе пырса парать унта, тепри витрине тыттарать. Пурте ӗҫлеҫҫӗ, ниме. Унта вӗт укҫа ыйтма. Халӗ пӗр укҫа енне сулӑнса кайнӑ ӗнтӗ. Вот укҫа. Вот мӗн те пулсан ӗҫ тумалла укҫа. Укҫа вӑл А вот укҫа пирки унта питӗ лайӑх тӗп геройӗ калать ӗнтӗ Ҫӗпритун укҫа пирки атя-ха калаҫмастпӑр тесе эпир калаҫса татӑлтӑмӑр вӗт-ха тет хӗрне калать ӗнтӗ. Укҫа вӑл мӗн тума кирлӗ? Укҫа вӑл ун ҫинчен шутламалла ан пултӑр тесе кӑна кирлӗ тет. Тӗлӗнмелле лайӑх каланӑ вӗт-ха. Тӗлӗнмелле вӑйлӑ шухӑш. Чӑнах та, енчен те эпир ҫав укҫа, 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 укҫа вара пӗтрӗмӗр эпир. Ҫын майӗпен хӑйӗн мӗнне ҫухатать ӗнтӗ. Паллах, укҫасӑр ҫын этем пурӑнаймасть ӗнтӗ вӑл. Ну мӗн вӑл? Ача-пӑча тутӑ пултӑр, тумлантарса вӗсене лайӑх вӗрентсе, ҫитӗнтерсе кӑлармалла пирӗн вӗсене. Вот ҫав кӑна пуль ӗнтӗ. Вот машинпа иксӗмӗр чупатпӑр эпир. Машин унта заправка бензин валли кирлӗ тата ытти вот ҫӑкӑрне илмелле, сӗтне илмелле. Вот вӑл тӑвансем патне кайса килмелле, вот пахчана кайса килмелле унта. Ҫавӑнпа та эп вӑл эп уҫнӑ япала мар ӗнтӗ вӑл. Но вӑл чир вӑл. Паянхи вӑхӑтра уйрӑмах паянхи саманана илес пулсан укҫа пӗрремӗш вырӑнта. Ҫук, пӗрремӗш вырӑнта пулмалла мар вӑл. Питӗ кӑмӑллӑ сирӗнпе калаҫмашкӑн. Тавтапуҫ вӑхӑт тупса паян пирӗн тӗпеле ҫитме май тупнӑшӑн. Вӑратрӑр ҫав, вӑратрӑр. Малашне те ӑнӑҫусем сунатпӑр, ҫӗнӗ-ҫӗнӗ пьесӑсем ҫырса сцена ҫине кӑлармалла пултӑрччӗ вӗсене. Мӗнех, Саша, пирӗн хисеплӗ телекуракансемпе те сывпуллашмалли самант ҫитрӗ. Юлташсем, сире те паянхи кун эпир ӑнӑҫусем сунатпӑр. Паяна палӑртса хунӑ ӗҫсене пурнӑҫа кӗртмелле пултӑрччӗ. Театрсене ҫӳреме ан манӑр, унта чунпа канма пулать, тасалма пулать. Ҫавӑн пек пурне те хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм паян эпир сунатпӑр. Ырӑ-ыр пултӑр, туссем. Мӗнех, эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар тусӑмӑрсем.